Былырыын ахсынньыга Аҕа дойду Дьоруойдарын күнүгэр Таатта улууһун бары нэһилиэктэрэ кыттыылаах байыаннай-патриотическай айан өрө күүрүүлээхтик саҕаламмыта. Хас биирдии нэһилиэк ытык дьоннорун бойобуой суолларын дириҥник үөрэтэр, чинчийэр соругу ылыммыттара. 1960 сылларга коммунальнай хаһаайыстыбаҕа партия райкомун сорудаҕынан үс сыл устата тэрилтэ салайааччытынан үрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбит, тэрилтэни атаҕар туруорбут киһитинэн, киһибитинэн биһиги ааҕабыт. Албан аат уордьан толору кавалертан, бу сахалартан соҕотох киһибитин Дмитрий Ананьевич Петрову. Онон биһиги сүрдээҕин бу Таатта филиала киэн туттан тураммыт ирдэбил даҕаны үлэтэ, кэриэстэбил куруутун үлэ саҕаланар. Төһө да пандемия турдар тэрээһин үлэлэр тохтооботохторо. 1932-1954 сылларга тигинэн-таҕынан олорбут Бараһыылап холкуос дьонун сыдьааннара бэйэлэрэ үбүлээн, мөлүйүөнтэн тахса суумалаах өйдөбүнньүк туруордулар. Олунньу ортотуттан ыла уже дьэ дьоҥҥо тиэрдэн, бассаабынан, хаччы хомуйааһынын хаҕалаан, дааннайдары хомуйааһыны саҕалаан, онтон биэс ыйы быһа күн бүгүнүгэр дылы үлэлээн, дьэ бантыйбыты түмүктээтибит бу бүгүн. Оттон кырдьаҕас Чөркөөх бөһүөлэгэр Кыайыыны уһансыбыт ытык дьоммут үтүө ааттарын үйэтитэр сыала оҥоһуутугар олохтоохтор уонна Чөркөөхтөн төрүттээхтэр улахан көмө буолбуттар. Алта үстэн тахха тыһыынчалаах аҥардас бу плиткалара тураллар. Онон биһи бэйэбит бюджеппытын биллэн турар кыайбат. Инньэ гынан ыҥырыы таһаараммыт кинилэр аймахтара, кинилэр сыдьааннара бары онтон биллибэккэ хорохтор симэлийэн хайаан төһүтэн хаалбыт дьоннорго холобура эмиэ биир дойдулаахтарбыт ыҥырыы таһаараннар 400-тэн тахха тыһыынча хаччы хомуллубута. Иван Аргунов аатын сүгэр Таатта киин библиотекатыгар сыл устата 35 араас кинигэ бэлэхтэммит. Мантан 12 кинигэтэ Кыайыы 75 сылыгар ананан тахсыбыт. Саҥа кинигэлэргэ холкуостар үлэлэрэ, сэрии тыыл бэтэрээннэрин олохторо дириҥник чинчийиллэн сырдатыллыбыт. Кыайыыны уһансыбыт дьоннорун сырдык ааттарын үйэтитэргэ кинилэр сыдьааннара үгүс үлэни көрсүбүттэр. Бу хас биирдии киһи история, история буолла, Таатта историята буолар. Уонна өссө этиэхпин баҕарабын, ити бу кинигэлэр барыта дуогабардаһаннар, ааптардары кытта дуогабардаһан, холобура, куйаар ситимигэр киириэхтэрэ. Библиотекалар сураҕа суох сүппүт саллааттары көрдүүргэ хоннохтоохтук ылсан үлэлээтилэр. Бу үлэҕэ Память народа уонна Мемориал интернет сайтарын матырыйааллара улахан көмө буолбуттар. Бэйэм аахтахпына төрдөн аҕыс киһи көстүбүтэ, көмүллүбүт сирэ. Ол ону ол иннинэ буоллаҕына ити бэтэрээннэр сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлэ Светлана Ивановна Биркина эмиэ үлэлэспитэ. Инньэ гынан холбоон 164 киһи булуллунна. Сыл устата ыытыллыбыт байыаннай-патриотическай айан бырайыак чэрчитинэн Алампа аатынан Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх оскуолатын Бэргэн кулуубун оҕолоро Волгоград, Сталинград кыргыһыытыгар сураҕа суох сүппүт Иван Марков көмүс уҥуоҕа ханна хараллыбытын миэстэтигэр тиийэн ирдэстилэр. Марков Иван Иннокентьевиһы көмүллэн сытарын хомойуох иһин булбатыбыт. Онно булуохпут диэн эрэнэбин. Оҕолор наһаа интэриэһиргииллэр, биһиэхэ итинник выездтар наһаа наадалар эбиттэр. Дьиннээх уот сэрии буолбут сирдэрин үрдүнэн сыртыбыт, наһаа элбэх музейдары кэрийдибит. Дьоннор бары наһаа ыныртык биһитини баччараахтан биһиэхэ кэллигит диэннэр наһаа соһуйдулар. Ленинградка кимнээх блокадаҕа онно турууласпыттарай, ким Германияҕа тиийэ сэриилэспитэй, туох уордьаннары, мэтээллэри ылбыттарай диэн иһигэр киирэн бардахха ити туһунан информация аҕыйах. Ол иһин үлэ сүрүннээн ити баар информацияны хаҥатыыга, дириҥэтиигэ ол онно ананан ыытыллыбыта. Бырайыак төһө да уустук кэрдиис кэмҥэ ыытылыннар соругун ситэн үтүө түмүктэрдээх. Аны сахалартан соҕотох Албан аат уордьан толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петров 100 сылын көрсө кини аатын сүгэр Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх оскуолата бу ыйга Аҕа дойду Дьоруойдарын күнүгэр сыл устата ыытыллар тэрээһинин саҕалаата. Парасковья Татаринова, Вера Матвеева, Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев күнтэн күн Таатта.